basyirus sabirin. Bergembiralah orang-orang yang sentiasa mampu untuk sabar dan tabah di dalam kehidupannya. Soalan yang dikemukakan tadi juga adalah menarik. Ada orang kadang-kadang dia terima satu perkara hadiah, pemberian, Alhamdulillah, sebut dengan ucapan Alhamdulillah. Jadi apakah cukup dengan hanya Alhamdulillah? Seorang wanita menerima satu pemberian ataupun naik pangkat sebagai contohnya, atau apapun kegembiraan yang diperolehi seorang anak, tapi pada saat yang serupa aurat tidak dijaga, ataupun solat tidak dilaksanakan. Dan begitulah dalam kehidupan kita, kadang-kadang kita terlupa. Yang menunjukkan tanda kita berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala itu, ulama telah pun menyatakan. Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah dalam kitab Ihya Ulumuddin, Ibn Qudamah Al-Maqdisi dalam kitab beliau Mukhtasar Minhajul Qasidin, Syekh Said Hawa rahimahullah dalam kitabnya Al-Mustakhlas fi Tazkiyatil Anfus sebagai contoh. Kesemua kitab-kitab ini kalau kita baca dan kita akan dapati mereka meletakkan beberapa syarat untuk menyatakan kesempurnaan syukurnya kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak lain, yang pertama, di saat ketika kita menerima sesuatu perkara, waktu itu hendaklah ada dalam hati kita untuk mengiktiraf akan nikmat tersebut. Allah ni datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala, yang saat ketika itu kadang-kadang kita lupa. Ya, Allah berikan kepada kita, ataupun mungkin masa yang begitu lapang Allah berikan pada kita, banyak masa kita. Pagi ini kita dapat mendengar dan menonton Tanyalah Ustaz. Maka pada saat ketika itu hati kita berbicara syukur pada Allah Subhanahu wa taala, itu tanda pengiktirafan hati. Yang kedua, iaitulah ucapan Alhamdulillah. Saya teringat ada satu kisah beberapa hadis Nabi SAW. Antaranya ada dua orang Ansar yang ketika itu mereka apabila mereka bertemu, di antara sifat orang-orang Islam, orang yang beriman kepada Allah di zaman Nabi SAW, antara ayat yang dikutkan dalam hadis-hadis Nabi SAW ini, antaranya perkataan kaifa asbahta. Waktu pagi mereka bertemu, dan ketika itu mereka akan tanya, apa kabar kamu waktu subuh ni? Kaifa asbahta? Apa kabar kamu? Apa kabar kamu? Dan kebetulan ketika itu golongan Ansar tersebut berkata-kata didengari oleh Nabi SAW. Kaifa asbahta? Alhamdulillah bi khair. Segala pujian bagi Allah dengan kebaikan yang telah pun aku terima ketika itu. Bila begitu Rasulullah kata, inilah yang aku nak dengar daripada kata dan mulut kamu sebagai tanda orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ucapan Alhamdulillah itu adalah prasyarat yang kedua untuk menyempurnakan syukur kita sesudah hati kita mengiktiraf pemberian tersebut daripada Allah. Mulut kita mengucapkan kalimah Alhamdulillah, dan diikuti dengan ketiga, iaitulah jawarih, anggota-anggota kita menunjukkan tanda syukurnya kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah berikan kepada kita mata, dapat melihat segala kebesaran Allah, boleh berjalan dengan panduan mata kita, syukur Alhamdulillah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah berikan kepada kita telinga, masih lagi mampu untuk mendengar kuliah pada pagi ini dalam rancangan Tanyalah Ustaz sebagai contohnya, syukur Alhamdulillah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak mempergunakan mata untuk melihat maksiat-maksiat Allah Subhanahu wa taala, apatah lagi perkara yang diberikan tanggungjawab wajib dalam hidupnya, solat tidak dilaksanakan, maka menandakan seseorang masih lagi belum sempurna kesyukurannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sempurna syukur mesti diperlihatkan melalui hati, dan kemudian dituturkan melalui mulut kita, dan dibuktikan dengan amalan-amalan yang menunjukkan tanda ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Barulah hakikat syukur itu sempurna dalam kehidupan ini, insya-Allah. Kepada seorang sahabat Nabi, iaitulah Muaz ibn Jabal radhiyallahu anhu. Bila mana Muaz ibn Jabal berkata kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, inni uhibbuk, wahai Rasulullah, sesungguhnya aku sayang dan cinta kepada kamu, ya Rasulullah. Di saat itu Rasulullah kata, usika, aku berikan nasihat kepada kamu, la tada'anna fi kulli duburi kulli salatin, fi duburi kulli salatin, janganlah kamu tinggalkan pada setiap akhir dan tamat salat kamu itu, antakul, untuk kamu berkata, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, ya Tuhanku, bantulah aku agar aku dapat mengingatimu, ya Allah. Bantulah aku agar dapat bersyukur atas segala nikmat yang kau berikan kepadaku, ya Allah. Dan bantulah aku agar aku dapat melaksanakan ibadah dalam kehidupan ini dalam keadaan yang terbaik. Tiga perkara ini diminta. Kenapa? Supaya kita sentiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab segala apa yang kita perolehi bukan daripada manusia. Manusia hanya sekadar sebab, tapi Allah Subhanahu wa taala lah hakikatnya yang memberikan nikmat dalam kehidupan kita. Maka persoalan yang dikemukakan tadi, apakah waktu yang terbaik untuk kita mengucapkan syukur pada Allah di saat ketika kita mengingati ataupun kita mendapat satu berita ataupun perkara-perkara yang memberikan kebaikan pada kita.
Ada dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana dalam hadis tersebut menyatakan bila mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima berita gembira, apapun kegembiraan yang datang, saya terlupa amrun surur, perkara-perkara yang menggembirakan Nabi sallallahu alaihi wasallam, pada saat ketika itu Rasulullah sujud, dan sujud ini dinamakan dengan nama sujud syukur sebagai tanda syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi maknanya persoalan bila di saat ketika kita menerima akan sesuatu nikmat daripada Allah dan kita rasai. Pagi ni kita bangun daripada tidur, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, sebutlah dengan ucapan alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji-pujian bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah menghidupkan kami sesudah kami mati, dan kami akan dikembalikan semula kepada Allah Subhanahu wa taala. Selesai kita memperolehi nikmat makan pada pagi ini, kita dapat makan alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana, ya, ila akhirih. Jadi ketika itu kita pun mengatakan segala puji-pujian bagi Allah Subhanahu wa taala yang memberikan makan kepada kami dan memberikan minuman kepada kami, sebagai contoh tanda kita memuji Allah Subhanahu wa taala. Jadi di saat ketika kita menerima nikmat tersebut, waktu itu wajar dan sewajibnya kita menyebut kalimah pujian-pujian kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka itu tanda kita telah membuktikan yang kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita mendoakanlah mudah-mudahan bumi Pahang dan juga bumi-bumi di negeri ataupun di negara kita ini akan yang banjir akan dipermudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, air akan mudah cepat surut dan sebagainya. Doa selalu pada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah mendengar doa di kalangan salah seorang daripada kita. Pun begitu, jangan lupa kita doakan kepada mereka yang walaupun doa itu diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada orang yang ditimpa musibah, kita juga boleh menggunakan doa tersebut. Mudah-mudahan Allah memberikan kebaikan kepada mereka. Allahumma ajurhum, dalam satu riwayat ataupun suatu sebutan ada yang mengatakan Allahumma ajurhum tidak menjadi masalah. Allahumma ajurhum fi musibatihim wa akhlif lahum khairan minha. Ya Allah, ya Tuhanku, kau berikanlah ganjaran ke atas musibah yang menimpa mereka, ya Allah, dan gantikanlah setiap musibah yang menimpa mereka itu dengan sesuatu perkara yang lebih baik daripada itu. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para penonton yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, berkaitan bagaimana cara kita nak menghadapi musibah, ya, kadang-kadang orang yang berkata bersabar itu dia tidak tahu tentang situasi yang berlaku dalam kehidupan seseorang yang ditimpa dengan musibah. Jadi bagaimana kita nak mengendalikan di saat ketika kita ditimpa dengan musibah? Memang kita bersedih, itu perkara biasa. Baginda sallallahu alaihi wasallam, ketika anak baginda sallallahu alaihi wasallam, iaitulah Ibrahim, ketika meninggal waktu itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menitiskan air mata sedih. Sehingga Rasulullah pernah mengatakan innal aina la tadma wa innal qalba la tahzan. Sesungguhnya mata aku ini sedang menitiskan air mata, mengalirkan air mata, dan hati aku ini sedang bersedih. Wa inna lanarda, ya Allah, sesungguhnya kami ini redha dengan perpisahan kami denganmu wahai Ibrahim. Itu menunjukkan tanda redanya pada Allah dan tanda sabarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kerana itu tuan-tuan, selain daripada kita menyebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un di saat ketika kita ditimpa dengan sesuatu musibah, yang kedua, jangan lupa kita sentiasa berfikir ataupun sentiasa memuhasabah diri kita untuk kita melihat sejauh mana nikmat yang selama ini Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Sebab manusia ini dia memiliki kelebihan berbanding dengan makhluk yang lain. Ya, walaupun kita namanya adalah makhluk Allah Subhanahu wa taala, Allah telah pun mengatakan dalam Al-Quran, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya kami jadikan manusia itu dengan sebaik-baik kejadian, dan kejadian yang terbaik yang Allah jadikan kepada manusia itu Allah kurniakan kepada mereka akal untuk berfikir. Dan jelas sekali di dalam Al-Quran Allah minta kepada kita untuk kita berfikir, supaya dengan berfikir tersebut akan melahirkan rasa redha kita kepada Allah, supaya dengan kita berfikir itu dapat melahirkan rasa sabarnya kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas ujian-ujian tersebut. Dan pada saat yang serupa, di saat ketika kita berfikir, lihatlah apa yang berlaku di sekitar kita. Kalau katakan tuan-tuan dan puan-puan ditimpa dengan banjir, ustaz dah sampai seminggu air masih lagi tidak surut dalam keadaan itu, lihat dan perhatikan saudara-saudara kita yang dibunuh. Lihat dan perhatikan saudara kita yang menghadapi musim sejuk yang berpanjangan, bukan 5 hari, bukan seminggu, tapi lebih daripada 3-4 tahun mereka menghadapi situasi tersebut, tapi tetap sahaja mereka redha. Kerana itu, kalau kita nak melahirkan rasa sabar, perhatikan tentang orang lain yang berada di bawah kita. Unzuru man huwa asfala minkum. Perhatikan orang yang berada di bawah kamu. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum.
Janganlah kamu perhatikan orang yang berada di atas kamu, nanti kamu tidak akan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian yang ketiga, tuan-tuan, para hadirin dan hadirat yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, banyakkan kita menuntut ilmu. Dengan ilmu itulah yang dapat melahirkan keyakinan tawakal kita kepada Allah. Dengan ilmu itulah yang dapat melahirkan rasa tabah jiwa kita ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya yang keempat, kita beramal dengan ilmu yang telah pun disampaikan. Kadang-kadang ilmu ada, tapi tidak beramal dengan ilmu tersebut, rugi juga. Al-ilmu bila amalin kasyajari bila samar. Ilmu yang tidak diamalkan seumpama pokok yang tidak menghasilkan keuntungan daripada buah-buah yang sepatutnya tumbuh daripada pokok tersebut. Begitulah dengan ilmu ini, tidak akan dapat menghasilkan samarat, dia tidak akan dapat menghasilkan intipati dan keinginannya yang dimahukan, melainkan dengan cara kita mempraktikkan. Tadi kita belajar tentang bab doa-doa, cuba amalkan doa tersebut. Mudah-mudahan ada kebaikan di saat ketika kita ditimpa musibah dan ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian soalan tersebut juga saya nak jawab dengan satu ayat Allah Subhanahu wa taala. Ingatlah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, setiap musibah yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita ini bukan sahaja-sahaja, tapi Allah Subhanahu wa taala kadang-kadang berikan kepada kita kerana kita adalah merupakan orang yang terbaik untuk menerima musibah tersebut. Dan pada saat yang serupa Allah nak mengukur sejauh mana dekatnya seseorang itu dengan Allah Subhanahu wa taala, di saat itu barulah akan ada suatu jalan keluar daripada Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Quran, wasanajziz syakirin, kami akan balas kepada orang-orang yang bersyukur. Dan dalam ayat yang lain Allah mengatakan, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Adapun orang-orang yang bersabar itu akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala dengan balasan yang tidak mampu untuk dibayangkan dari sudut kelebihan-kelebihan yang akan diperolehi, sama ada di dunia mereka akan dapat ataupun di saat ketika mereka berada di hari akhirat kelak. Wallahu a'lam. Besar ujian.